Tanghalian na, tikman ang mga masasarap, katakam-takam at nakakabusog na talakayan ukol sa ating mayamang pananampalataya. Halina't magsalo-salo tayo sa Kwentuhang Katoliko. Maya paugto po karing kay katamong kalugurang makiramdam ngening aldo ning what day is it today? Tuesday. Ngening aldo ning Martes amauran ampong maranum. Anya, ela, tamiras din kay katang kayabe. Net, yamong jin kailangan niya mag-swimming. Nabengi. At syoko katedral Ba't pala katedral, padalakit mo kay king DSF? Kailangan kang kawe. Opo. Actually, nabenge po kasalukuyan ng misa. Talagang babagsak yung si Kanuran. Tapos, mindako mo po saglit kayari ng misa. Tingko mong seli king SM downtown, kaluwal ko at may bigla ako antimano matas ng dano. Upapin. Ako po'y Karen para kay Niking Kwentuhang Katoliko king 91.9 Bright FM king kay katamong Archdiocesan Radio Station. Ini po'y Janet. Minunang kwentutan Pero, ay, para po karing kay katamong kahaluguran kayo po luluwal, kayo paibasa, matasing danum at dakala dulot sakit istong makanyan. Tita Shirley nandin, mig-text yan naman. Istong may babaeng danum kay ni Kim Palengki, kumiti pa yan, alikopin po ako. Kami na pumbahala kay ni King Radio Station. Hi Tita Shirley, dapat po keep warm and dry. And for everyone, keep warm and dry. Pati rin kay katamong darlings, napun papagriti Angeline ka na ako kaya agad ikiting message na. Hi Angeline. Hello, pakigreet naman po yung Our Lady of the Assumption Children's Choir. Thank you po, Tita Karen. Nandiyan kayong fans, Tita. Ayan, niras ing mag-swimming. Hamong, sabi mi po, manibat pala katedral papunta mo kay ni DSF. Kailangan kang kawe. Kaya kumuka kawe, magbalay ko papunta gini. Water ballet. Water ballet. Makiagnan ka po, Tanet, baka yung synchronized swimming. Pangilagan mo isusunga ko. Susungaya pa po yamong. Kasi maka-off yung elevator. Uling, siyempre, potang mira naman. Pota ka, birabra. Kabang papanik rin niya tuknang. Mayapat makalbog ka kaugtuang aldo po kay kayo nga. Among Jen. Napun, syempre, kapiesta na ning kay katamong Our Lady of the Assumption. Yes. Patigtig mila po retang kantang likwan ng among Joel. Bala mo, foreseen na talagang kawe yan naman at matrap emiras. Nyapin. Chumanila na po. dapat. Ekbal nung melaos siya talaga. Pero, Chua Divisoria. Kailangan ng manya di para king kayang parokya kasi lalapit yung ka-fiesta na. Pero, tapin, likwano rin ng kanta. At mag-discuss kaya pong ditak o ning sabi mi, dapat yamong gini mag-discuss kanini. Yapin. Ano naman nasunsyuning lagi ko. Kasi, iking, ang popoy Janet, ilareng students, former students, alumni na laning Assumption. Nya, kukwento da po, kanita niyang estudyante istong August 15th, atin na talagang makasadyang gagaw iddiking, atin lang choral fest, atin lang events talaga, gaganakan ng popang, atin lang gagawan talagang, bala mo, fiesta net, itang kwento yun, atin kayo Salo-salo. Atin pampamangan. Dutch po. Yes. Pare yun naman nga ni Karen, Katolikula pewari. Siyempre naman namo. Okay, good. No? So, nung Katolikula pa, di atin la pang masanting a program para keng Catholic expression of the faith. Yan. Solemnity of the Assumption. Ikawigyang babagyo na, bengi. Agyang mitatas pang kasalukuyan ninda nung darag salaring tao. Ba, karakalming mga trap king cathedral na bengi net. I was surprised at 12 noon you could see the people coming. Devotees lang talaga sa sulungan dagyanging danong titanggat panapon, the church was packed also. Ay, that's true. Sinimba kami po din, di Janet, ang poiking at sula naman yung
5:30 p.m. Mass. O waking ba't Kenny? May kapagkantaya pa, may kapag-serve pa, Nenet. Opo. Opo. Anyapin- Tsaka Tita Shirley, may rin pong sinamba. Uwa. Abay, Tita Shirley, Tita Nisi, yan po, Tita Yanyan. Ilang mga mayordoma kita ba mo Aha. ng kain na feasting. Yes. Kabilib ka rin kapag obrang pong kapanalig katedral na Yang bumagyo man at Yang humangin. Waterworld. Baha. Basta ating tao, abe-abe kami nga. Opo. Ay, bilib ko kasi pati yan. Potluck. Yes. May magdala lang kanya-kanya. Kay ba't pengan mga abe-abe. Ano, kanino la kaya detang pengan kong rambutan? Mhm. So, ito po yung kay katamong kapiesta na po. Penandit, bayu tala punta lang detang special topics api sa sabihan tamo. Repasuhan tayo pong bagya, nano nga pining milyari na po, o kabud mo marunom, o atin talagang special event, o ba't pigaga na kan, yung kay katamong event ay talagang we observe it. Karan pong kay katamong listeners, mag-text kayo po karing numbers, tamo nga rin, yung ating kayong questions, comments, kwento. Ayan, mag-text kayo po, Kings, for Smart po, 0918-351-8282. For Globe naman po, 0915-954-1303. At para naman po karing Sun, 0923-231-4124. Text yun po kabang mag-break tamo. Mga Mr. and Miss, this is Ann Curtis. Enervon has a question for everybody. Sino ang taong gusto mo maging happy? Your CrossFit trainer? Travel buddy? Videoke companion? Or your very own bestie? Sino ang taong dapat laging may lakas at persistensya? One name lang naman. Ako, nakapili na. Then visit enervon.com.ph and send that one person free Enervon. Make this world a happy place to be. Start with one person and let's spread happy. Unilab yan. Promo runs from July 1, 2015 to January 1, 2017. Per DOH FDA CDRR permit number 249 series of 2015. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon, let's spread happy. I'm so blessed, my Lord, I can see you in all the lovely things so fine and true. I see you in the beauty of the flowers and the rain. I see you between the lines of a sweet refrain. I'm so blessed, my Lord, I can see you even when I'm lonely and in pain. I see you in the beauty of the stars at night. I see you in my life, I feel alright. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I'm so blessed, my Lord, I can see you in the smile of a baby, sweet and true. I can see you in the eyes of my very best friends. I see you in these bonds, just like your love that never ends. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I
Magbalik tamo po ngeni kay niking kwentuhang Katoliko king 91.9 Bright FM in kay katamong Archdiocesan Radio Station. Ayan, I see you Lord even in the waters of Even in the waters of the flood. of the flood. Man mo napon ing pisasabihan tamo net wari. Opo. Ave Maris Stella. Stella. Ay, amo. Star of the Sea yung Maristela. Kasi makarelate kay po napon kanite. Opo. Huling. Stella Hindi. Maris or Maristela? Huling delanan mi maranong. Pero, yung sasabihan mi po napon, pa-explain tayong bagya ka nga mong Jean, bayo tamo sumulong karetang topics. Kasi, Maria, discuss tayo na laretang topics in adult catechesis from children, teenagers, young adults. Potang bagya, dito naman for mature adults. Ditang pwede nang maging lola, lolo, makanyan. Pero ngayon, among tapong kapiestan napon, konting pasada, please. Well, in Feast of the Assumption as balutan yan, ing maligayang pangauli, pangadala, banwa, kaladwat katawan, ning indong Birhen Maria. Anya, nung nanuyay, ating trivia keng faith kanina, if the resurrection of Jesus corresponds afterwards keng kayang passion and death, then the Assumption corresponds somehow, bala mo kitang resurrection ng Blessed Mother related to also to her passion and death. Okay. Kasi ewari ing kinaulyanan ning pamaylasa na ning ginuteng kayang kamatayan ing pepalto na ligaya na king kayang pamanyubling mebye. Opo. Tingalo sabihin din pamamira sa banwa o ing ascension. No, it is the resurrection. No? Okay, the other events that followed kay no reta result na nalamo ning resurrection. Same way, balam mo yung Blessed Mother, makanya niya after she also went through her passion, no? Just being the mother of such a man God called Jesus. Diyos ko, kasakit na maging imana kaning. Kaya ba't indela na ng Jesus, tengala na pa naman, ikit na kan. So, ing magdusat, magsalba ta Hindu, that's why we have the Mater Dolorosa. Kaya ba't meteya rogong Birhen? How she died, we have no idea. But we believe she died. She died. She went through the process of death. Oneng, she did not suffer the corruption due to death in kayang katawan. Anya, minuliya banwa, mabiye. Bravo mo, it's a form of a resurrection mo naman kaya. Ubiro mo, isong inuli na nakaligaya banwa, kaladwat katawan, that spells life to a new life. Anyapin among, ing sasabihan po, napun, pipagkwentuan mi, anyapin, ing sasabihan tamo, ing Birhen Maria, she points to hope, and she is hope. Kapanayan. Yes, that it will be, it is also a hope. Nung milyari keng indong Birhen Maria, it prefigures also what will happen kay katam. Pamipatilip niya naman naning malyari o mapalyari mo naman mekad kay katamo. Nya the belief, by the way, in the Assumption of Our Lady, intrinsic na kayong kasalpantayanan tamo eh. As early as the year 500 or in the early 6th century pa, the church was already proclaiming such a belief. Epadogma kanita. Only 1950, I think November 1 nanyang dinefine na yung Pius XII ining kayang dogma. Sobre na sabihan, mipresentaya kay katamo as sukat at dapat tayang salpantayanan at paniwalan. King Maria, minukyat siya king banwa, kaladwat katawan, uyab na naman ning partisipasyon na, king obraning kaligtasan, ning megiyang lula na ning kayang katawan, ning divinong anak ning Diyos, o ing anak ning Diyos. Nya, sharing in that honor, so that body should live in its glorious entirety. Nya, minuliya banwa, kaladwa at katawan. Before that, dahil kapatid tamo pong Christian sa, actually, minuna pa kay katamo keng Latin Church. Before the Roman Church came, where the churches in Ephesus, then
Deng minunang ausan tamong Churches of the East. At the present time, ausan talang Byzantinians, deng kapatada Orthodox, nga or the Greek Orthodox, deng Armenian, miyayaliwan Inkarelang kapaniwalan at yun itang doktrina na ning the Dormition of Our Lady. Dormition po buri na sabihan, alam mo yung dormitory, nanggagawag yan dormitory. Matudtud. Anya, metudtud yung birhen. Para karela, that was the sleep. Well, maybe to soften a bit the concept of death. Metudtud nga ra. Ang popo among wari deng old images na ninjay Birhen Maria, katamong birhen. Makakiraya. Yes, itambala mo matutudya mo neng kaya ating kapang akit 4-poster bed. Itang signifies sleep. Bayo ing definition of the dogma kasi iyang dakaling iting kaya ito subscribe tamo keng faith den tao. Method to jamo nga ra. Ay, kasanting na ning pipagkwentuan tamo ngayon. Talagang it brings us hope kasi hanapin namong Jean nung kaya katamong Birhen Maria, ikwan ang minuli banwa kaladuat katawan. Sometime in the future, itamo mo naman. Bala mo, aga nakakitang pisasabihan tamong our glorious bodies. Yeah. Yang potang itamong miras keng oras na day of judgment. Yes. So atin tamong pag-asa talaga. Bala mo, foretaste ya paling assumption ni among. Yes. Nung milyari kang indong birhen, malyari mo namang maganap kay katamo. Ayan. Anya talagang kailangan. Pasaw tamong manalangin kaya. Yep. Wow, beautiful. Ang talagang kay katamong kasalpantayanan. Napaka yaman, very rich. Kayong manulig sa ating kong makanyan. Medyo hatya pong bagay. Marimlan Mainggi kayo mo kayo kasi melakwan akong melakwan. Mangising yan Tanggapan nyo na. Likwan nyo yung gusto. Likwan din. Ay, pota, eta namiti pa potang bagya. Pero, isundo tala po retang pipagkwentuan tamo, wari, kening topics in catechesis. Menong pisa kami Tita Shirley wari, detang istong anak, makanano mo tuturo, kay ba't kanita potang miras lang adulthood, makanano, soren teenagers, pangaras da rin early 20s and young professionals, makanano mo lang makanano mong umpisan. So, self-directed, makanyan lapin. Pero, kailangan lang isundo rin kasi anapin among Jean last week. Angga naman potang matuwa nala, deta lola. Kailangan another kind of preparation. O, lalapit mula. O, makanano po among itang preparation for eventual. Tauling ang kapupusan, ang karelang biyeket. Anya pala, potang kasi kareng aliwang diocese, kubalo kayo ni kikatamo nung ating parokyang gagawa kanini. Atin lang special group, detang nung kay katamo Santa Rita among kanita. Ren kay katamong praying amigas, mga makanyan la edad. Net detang praying amigas sa reta, kay bat naning misa, chula pakilubpisan ban mag-rosarium. Bala mo prayer warriors, pero kutnan mo la, pilan niya yung anak dili. 70 plus. Ay, wow po. Wow, makanyan. So, actually, rin sabihan yun yung matumpong anak karelo, nga na naman balo. Siya kahit ang edad po. Why? Doesn't matter anymore. So, makanyan la. Medyo sensitive yung bagay. Ilela sensitive, pero it doesn't matter proud anymore. Proud la pa. Uy, ako kain na, kuha na. Ika makanyan ka pa mo. Pero, karengaliwa kasi, at nangkay groups of them, itang mga 10, 15, 20 people of that age. Atin la pang, potang mikikit la, atin la pang special catechesis. Di magtaka man mo, nanong catechesis? Kasi mo, gusto sinabi mong catechesis, bala mo, karenganak Deni po pala, among, atin lang special topics ako cover. Mumunan dili, balo na nga mong ginini, karendi sanang lugal kanita. Yung mumunan dili ka nung topic o temang pisasabihan ditang simplifying life. Bakit po potang matuwa na simplifying life yung pisasabihan? Yes naman. Kasi maturity, nano ni sasabihan ng Santo Tomas ng Aquino? As you mature in your life,
This is surprising, your vision gets narrower and narrower. Naman, yung i-translate may kang Kapampangan, kung todo tutwa ka, kikitid kapisip nga mo. Ali naman, no? But, in focus yung buri na sabihan. Wari, itamo ngening teenager ngayon, nano pa mo yung, dakal tamo, yung focus tamo ng kalwalas. And all of them could be very good. Saklo na nanitang nunaning, tingkong buri kaya panggawan ini, buri kong gawan ito. As a young priest, kaya makanyang manalakad ko pang pisamban, Apon Joel, manalakad ko pang mangitatag ko pang kopradya, Apon Jin, Apong Rainiel rin. Pero nga, pota ka nung tutuwa na ka, you become more choosy and you focus more on the more essential and the most important and significant king kitang status mo king being in. Nya focus mo na nga ning king nga po. Naka mo bothered gyang tumoytang enak makapag social action. It does not matter anymore. Gawa ko na yan, been there, done that, no, seen that. Ngayon naman, kung tutuwa ko, my simpler way of looking at things is how I can be of my strengthen my relationship with God. Preparing for eventually in preparation mo ito potang madda ka. So simplifying life among buri na sabihin, kailangan natin palang catechesis specific to yes. That. Well, the whole catechesis is as a whole, it follows the sojourn of the total sojourn of life. Every patang mag-umpisa kan patang tuturo mong katisismo rin anak, it's mostly input ngan and memorization. Yes, rote. Pilan lang Diyos, metong po, pilan lang persona, at lupo, ni Noreta, tat, Apon Jin, Apon Joel, Apon Rainiel. Potang kay nuka rin yung Diyos, ing Diyos at suya mas kinuka rin. Nga anak, makanya mo pang ituro, kay turo mong panalangin. Now, because of their youth ketang panga-child pa masyadong clear ngang karela yan. But, susuportan mo lang as they grow, eventually, ditak aintindihan din. Timo, halimbawa, ot metong yang Diyos. They begin to understand. Then, as they mature, they begin to see mo understand, but they find the meaning of those things in their lives. Anya potang mature, kaya akong matuwa. Ngayon sabihan ko wari ka, kunan mo ko nung pilan lang Diyos among metong. Like a child, I will answer, metong yung Diyos. Pero I can go beyond that na. Sabi kaya ot metong yan mo among. O Karen, ot metong yan, narelasyonan ni kasi, then you begin to expect. So, mas lalalam. Lalalam, yeah. And that's how we should be, yang botan tutwa. But then, it reaches a kind of a maturity. More stable na kauling intindihan mo natin yung meaning. So in short, kabaldugan kembiye mo talaga. Simplifying means kailangan balo mo no po yung priorities mo. Right. Saning peka maulaga. Saning iyo na mo. So ini pala, metong niya ka rin dapat tamong consider. Istong din kasabi tamo ring mas ati na king idadata mo rin ning seniors king katamong parokya. Then topics ang mas burira kanong pakiramdaman. So, one, simplifying life. Itang prioritizing. Dapat balura nung makananing pa mag-focus. Siguro rin topic sa pisabihan is itong makanyan. Help them nung makananong pa mag-simplify. Alimu ka budit ang pa mag-simplify. Bawasan ko rin ka akong kaldera. Pwede, no? So, aliwa mo, mo po makanyan talaga na. Well, that's one. Yung material possessions mo. Ating kung kakilala makanyan, net. Magbawas makanyan, kaya naman. Kaya tanda niya ng panurong. Ha? Oo. Panurong? Tanda niya ng mumurong nga pamisip bagya. Malalakwan. Balisan, bawas lang ko na yung kanakong bisyo. Susulong yan. Pero itong bawas ng kunoreng, bawas ng kopa mo rin kanakong kulubot ke lupa ko. Aliwang Wow. Vanity ito. Midlife crisis ito.
Taro, dakal kong kakilalang makanyan. Diba in denial la pang mag-midlife la. Pero, tapo nga man, isto ka nung atin kung meto nga balo. First time nang maging lola. Niyang mabuktot na ining manuyang na inumpisa na ng bewasan ing lamanan ng balena. Kasi, part of simplifying nga, mumunan dili ka no, neboring mibait ing apuna, ketang balam puro material possessions. Right. Ba? Ako? Ilwalas ne. Ranta may bait siya king luwalas. Alalarawan king luwalas ning lubdang lulugod para kaya. Practical reason sana. Mas dakala gamit, mas mayali kabok. Neburingan tuknang ketang makanya na lugal. Pero, ing mas malala masangkan ka no, pota na dagulya ketang idea, bala na material ing biye. Magpaandar. Wow. Isto kanet. At ilang house kanita, paano payara rin, it's an expression. Ako naman manega-naga na tinan. But this is how they put it. You are born kanu into the suffocating atmosphere of plenty. Okay. That is, may Kaya, bait ka kayang makanyan, medyo makipot yung kaya kang yato. Kasi, I like may that. bait ka kayang marangya, and you are, ba man siya may bait ka kayang Mapupupot marangya, ka. enclosed kang Apo. masyado, na protected ka. Wari po, tanda ka kapiban yan, lalati yung yato mo. Opo. Ay, tapin. Suffocating. Makapupot. Diyos ko na nga po, okay ka pota, utangnan mo ko mo, away with you. So, reta na mo nga makapanutang, de ka na akong tipunan, deta mong sopan da akong proteksyon ng kularing atinan ko. That's why your world gets cramped. Lalati, kikipot siya. So, that's ano pala. Itong bait may meto nga tao, kaya makanya na atmosphere at pamisip, makabukulat. That's true. Have you seen that article? Why should we allow children to get dirty every now and then? Ay, di kayo po yata. Pero, Ating article mo kanyang kayong Facebook. Sige mo. I-post Wakano, din ka nung kasing anak, mo masyado. So ka nung pagsilahanan mo masyado. Tutayta. Kikipot may yato. So pabustan mo lang minsan-minsan na kuskusan ng buraking low para ayan, ni Janet, ati niya pong not so little boy and little girl. wow. To po. Sabi dapin po, reng nakatuan sabi da na, may masyadong siselan ng yung anak mo kasi datangingal do sakitin niya yan. Sigurado ko. Sasabihan da po ito. So, minuna po medyo alangan ko nung sunod ko pa po or kayong panganay ako po atry ma-experience ko po itang sinelan kayong minsan. Tapos may kasakit siya po makanya. Pero ngayon yung pangadwa kayong baby ko, medyo kain na po. Kasi may biyasa na ako po katamo. Ang palay ko na masona yan Pati po kayong mga nalanang selan ngayon. 4-year-old data mo nga masona yan. Huli pa lang makanyan. Pero, So sinanay may kasi, don't do that, don't touch that, don't touch it, don't eat that. Aro, pota pumayaching anak mo. Paboran may makatalan mikrobyo. at saka, naman masyadong deprived nga Katang kabataan na experience ito. Putan tumuwala ka rin la maggabon ng mandilo kay Moran. Ito po maging topic mi ng Brighton Sarah last Friday na itang keng book ng Babong sabi na lucky ya po kanu kasi I experience na maging anak ya minsan kasi atin po pala kanong anak na I experiencing kanilang childhood. I enjoy. Kasi po, palagi labale, makanta, eto pipigilan dala po. Makanta. So, siguro, kaya kay katamon topic, nung lola ka, metong yan ka rin kay kang considerations. Paboren mo rin apo mong maging anak. Yeah. One of the things that, simplifying paboren mo na itang material possessions. Simplify, lako mo pa mo nga liwa. Pero ining enjoyment. Suya po mo. One of the priorities, let them enjoy life. Yes. Iyo pa tuturong English sa grammar. Ay. Iyo pa pakisabihan language of the bank. Actually po, importante po mo ngayon Kapampangan kasi kayong school po. Yes, introduce talaga pong umpisan din Kapampangan. Tabalo tao ba banggit mi amo rin tamalago. O yung
At tinganak niya ni kang born of Kapampangan parents, born in Kapampangan, born in Pampanga. Pero labis ang mga Pampangan. Opo. Tiro, puros Tagalog. Tamiras. Pero palagay ko mga late 90s na may umpisa yung trend yan. Kasi niyang kita mo mga Lati, Janet. Opo. Ikaw, Kapampangan. Kapampangan Janet, po, palaki pure. po anak ako. Kami, di kami halo-halo kasi Daddy may Kapampangan. Pero, tuturo ra kayong Kapampangan. Itong kasabi mi Lola mi, huling Kapampangan ni Lola mi, diretsong Kapampangan. Ako pen, pasibaywan mi, itong wrong pronunciation, wrong grammar, kayong kamula mi, pasibaywan mi, makanya niya ito yan. Ngayon niya lang makanya. Ako believe ko kareng balo kung I know people and I have friends. Elam ang Kapampangan din. Pero Diyos ko, mamasalag yung pisambang Kapampangan. Ang pong, pota makapangapampangan, you see the effort, you feel the, ingasawa ng Kongbong Lacson. Medyo ka rin makiramdam tamo ngayon. Doti Lacson. Wala nang baha dyan sa St. Jude. Wala na po. Doti is Ilongga. Pero, mga Pampangan niya yun, talagang Paksabiano rin anak. Nagyangi ka Paksabiano kang Kapampangan. Why an non-Kapampangan, Ilongga for that matter, can be pag maragul na itang makapag-exert siyang effort ang mga Pampangan. Beng Domingo mo naman yan. Oh, really? Taga CDO yan. Kaya pala nagsisibuano kayo on Facebook. Pero itong mga Pampangan niya yan, maili kumupin, pero pero may effort. wow. Natin yung... At pagsabihan nakakapampangan, talagang mabigla ka. Ha? Kaya ako katula ako kanta. Yung kakatamo pong tech, Shane, makantaya naman po. Biyasang Kapampangan? Biyasaya po tang makaintindiya rin po kanya, pero try na rin pong makisabi kaya kami na sagutan na kaming Kapampangan. Kapampangan, yung pakibat na. Dapat. Pero itapin one of the things simplification. Kailangan i-simplify mo nung nano-nano pa mo yung kung balo naman nano kasing intention da. Sabi rin nga balang yung magkasakit po tandagol. Nanong magkasakit lapin kay sarili dang lengguwahe. So simplify, prioritize. So, priority me dapat nung nano yung gagamitan nyo talaga, Aldoldo. Atin tamong texter from 0776. Sabi na, good PM po, makalungkot pin po, bakit ding aliwa, ikwadang likwa ning panga katolikura, kabang inglugod ning Maria, palaging atsyo, basta manalangin ka kaya. Well, bisa lang, burira sigurong panandaman pa mo yung panga motherless. Yes. Puta mag-experiment. Pero there are stages in our faith. Siguro later on, pasadahan tala na kahit talaga atin oras sa mag-eksperimento ka. There's such a thing as homecoming. Kaya kwento tayo nga yan. Ngaliwa, yung karelang kwentura, milaut lang yung kasal pantayanan. Externally, akit mo lumipat lang aliwa. Kaya naman malilyari mo na magkikata mo, in a way, balang linaut tayo yung kikatang kasal pantayanan. Internal, watang deng malita mo yung kasalanan tamo na. Deng haliwa mong no man pin po lilipat pero itang dala mo mig-dry up ara. Right. Ela sisimba. Ela lulubpisamba. Nagilang stagnant. O kaya lulublapin pisamban pero itang dala mo routine. Era na masyadong panamdaman. Sige. Pero later on may ka-spring naman. So, di tala naman po, panalangin tala rin kay katamong kapatid at di nalakit. Sana dalakit lang pasibayot muli. Magbalik na kakanako. May parano. Damdaman mo nito. May parano ng kay katamong Lent. Ay. Singit ke. Puta-puting mag-text ke kayo kareng numbers mi. Kasi mahilig lang mag-text kareng kay katang private numbers na. Kaya po daralan yung cellphone ko. Bukas na la po pakibatan among Jinden text kayo po karening numbers na ning katamong station mismo. Mig-text Brother Joe, sabi na karin po kano king Santa Teresita hanggang Bewang. So hanggang nangawakan Brother Joe, hawakan mo. Gusto hawakan ng Brother Joe hanggang ako ning
chest ito. Ala niya manawakan ni Brother Joe. Indistinguishable. Pero kano Potaginato ka galang Joe. Nakiramdam lo pa mo rin Yes. Cooking Bright FM. Makiramdam la pa mo rin. Yeah. Ay, sige. Mag-break tamo pa mo po ba? Yutala sunduran ng kay katamong pipagkwentuan. If my people humble themselves and pray, if they seek my face and humble themselves and turn from their wicked ways, I will hear from heaven and forgive their sin. I will hear from heaven and heal their land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Forgive our sin and heal our broken land. Lord, we bow our knee, we humble ourselves and pray. Lord, we seek your face, we humble ourselves and turn from our wicked ways. Father, in your mercy, forgive our sin. Father, in your mercy, come heal our land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Forgive our sin and heal our broken land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Forgive our sin and heal our broken land. Hear our cry and heal our broken land. Magbalik tamo po ngayon kay Kwentuhang Katoliko king 91.9 Bright FM ng kay katamong Archdiocesan Radio Station. Among atin tamo pong greet. Po ating kaming buring din ang makapaunang maya pa oras. Ma-advance the greetings and congratulations po. Karening kapatid tamo king DWRW Yes. RW 95.1 FM. Ila po yung stasyon ding Kenitala Damdaman di Kongboy Santiago. Dembatikan din. Di Albert Lacanlale.
Ating kapatid na Perry Pangan. Oh, Anibersaryo ra bukas. 21st anniversary of their station. Congratulations. Aha. Galing. 21 years. Nakalpasan ang boses. 1 year. Damo. Sabihan ng more broadcasts. More broadcasts. Dakal pang broadcast. dakal pang kulait nan ninggawan nyo. Mangulait. May pangulay. Pangulait. Pangulay. Yan yung station at chula naman di among sol. Lampoya po seto. Oy, classmate ko. Yes. Yes. Kaya Classmate baya pa mo kong- po kapilan na. Adwa kami mong kay pag maragol mi kiking adwa yung kadwang masanting. Hay. So, mumunaya kuya. Kaya magprotesta. Kumusta Pinanti eh? text na ako kanina. Kaya ka niyan, magnovena na eh. Ay, opo, para Magalang. fiesta na. San Bartolome. Yes. 24th. 24 August. August 24. Among Sol will wait for you pagdalayo kepong. At Ano kaya bukas taon sing anibersaryo na ning panyatang na ning relic ng Santa Rita. Oh, yes, King Santa Rita. Pero makalbog yata yung pisamban. Yes. So Wala mo tigang lipat iburi na hapon San dito. Jose. No? Makalipat siya San Jose. Kimbagay, gaywata na naman po kanita ita. At greetings po karening mga cute at mga halagong members na ning Our Lady of the Assumption Children's Choir. Alam ko na. Diyan pangalan na rin yung pangasanting alagyo. Ay, diyan pangalan na. Alagyo. Wah, Wala naman po makiramdam la. Sinimbala po kanunapon. May katala Oy, pa rin so. palagi ko. Good. At den karelang boses among ang gana Ang galing po magmisa ni Among Dong. Ay, inggit kami niyan ha. Bakit kami hindi magaling? Pero of course, the Siyempre, the Archbishop. padala tayo kang hapundong itang karelang text. Aro, great tala naman din nga tsuking chancery. Napon, Simprese. yan. Atin manyingil kay katamo net. Ala ka nugigrit. De nga anak na nga mong Jim King Cathedral. Yamong Raniel. Magmisa la kanyan. Potambengi po. Damdaman. Magmisa la kimbabo. Ampoy yamong party. Yes, incidentally, kay pong makiramdam, yan pong kemig misa cathedral nandun, nung ating ko pong mass intentions, na ikaw pong migagana ka, magmisa kay po kimbabo. Yes. For the intentions na rin hanggang papamisa kingaldong iti. Ayan. Makanyan la pangagaling mo naman ang pangasipag. Din kay katamong pari king katedral. Yang gagato la kita lalam kita babo magmisa la. Yes. Ampo pa pala kay apong John Tordera manyingilya naman yan. Yung kay katamong metong deacon, secretary ng One of the Apong 6 Dong. deacons. Yes. Among ikay na mo po kaya mag-greet ka reta nga liwa po. Tama si Taco Karela. Greetings to our 6 deacons. Ikaw nga balo lagyo. Puta magkamali ko. Anyapin. Isto nga sa gananda ko net. Yung kay gigreet Anyapin Dapat 7 la rin. Banta kompleto la rin. Ila rin 7 diakonong kinatat doon ding among ding slaughter. Romano kanito. Wow. Bayo la ma-ordain pari. Mas slaughter Maging na. martyrs la. Bagi ito yata ang ordination to the priest to do it slaughter. Ay, sorry. Ako naman mayari balat kayo ni. Anyway, ining kay katamong pipagkwentuan inumpisan tayo kitang simplifying life. Saguliya mo kasi medyo self-explanatory pero feel na nga mong gin nini. Among, makanano po kano po tang medyo atsyuta na keng edad pati tang taking care of our body. Kaya beneking katisismo tamo. Puri na sabihin tang exercise, diet, nutrition. Yeah. Normal ito. Putang panamdaman mo na yung katawan mo. Giving you the signs and the signals. Oy, nga na mga paboren na ako. Umpisa na ka kaya sakit-sakit buntok, lilyo-lilyong bagya. Those are signs na tutuwa na. Keep your body. Baka maintain mo naman itang mens sana in corpore sano. A sound mind. In a sound body. In a sound body. The more you should keep your body sound as you grow older. Kasi
mangailangan niya yung kekang isip apagkaratunan ng masalesa yung pamikatawan. No? So, Ano ating... nitang kanta ng Nora Honor? Huh? Kaya patalastas. Kaya po balo yata ito. Take good care of your heart. It's the only one you have. Oh, Kaya ita patalastas ay pata ma-plug-in kayo. yung produkto. Wow. Wait na. Malamba nito. Take good care of your... balo nung yapin itong... Wayapi nito. It's the only one you have. Nanya mong patalastas Ay, to. po balo. Ay, may Alam niya pa-plug. kang nito eh. Tapong produkto per brand. Balo nung nano yung brand dito. Pero, no. It's our obligation. Agyan pa na, you don't need to wait patumuha ka na eh. Agyan pa naman po Opo. tanganaka. The more, it's yung responsibility. Pero, uli mo ang tutwa na ka, mabuya na ka. Siyempre, mas titindi tang obligasyon na session mo na yung katawan mo. okay. Anyapin, atin niya naman palang katikisis yan. Kimbagi. Pope John Paul II, dati niyang inumpisan kay katamo ni, the theology of the body. Yes. At emo kabud physical, yung amanwa na kanini. Everything. That's why retirement is part of our process, King Bie. Because retiring our bodies or our body is a holy obligation mo naman when needed, no? May papagalan. May sasagaran. O lime. Ay, Uling at May inapay abuswan. tayo. yes. Emo talaga kasi king sarili mo ito. Also for the others. Opo. Opo. Biro mong mapupula na ka mati kapag bisang mag-retire. O mapula na ka rugo mata, kayong obra mo pa naman kusinero ka. Aro. Ay, O. pota, imbis May na pula mayo ka mo mata, imbes na asin nga kabi mo. Betchin nga. Melyu la rin kaya kang Di may betchin la rin pagluto. melyu la rin kaya kang kay customers. Wow, naman eh. Siyempre, potang, potang pari na ka. Nung isyong pario. wow, isyong pare. Lugo, potang mga bulol na kurugo sa sabyang kay kanakong homily o gagalgal na ako boses. Makanano ko pang magmisa kantada. Potang may lila rin tao. So, por Diyos por Santo, retire. Kanit. Yan naman naman sa manalala ka silbi. Oo naman. Ating kapaw na yung itang service mo sometimes may be affected. Ay, very interesting. Balo may itang paring maminyag. Maminyag ya. O nung karkal na bibinyagan, o nergo, pula na yung mata. Balo mo patitang buntok na ng siklora, nabinyag na. Uling mabilog yung blambola itang kare siklora. Ot kasyes na buntok ng anak mo. Anak ya pa mo siya. Purugo kay ba't katawa ng Kristo nga, may patasya ng makinabang o tasusungki na garong ka rin ay susuboy. O, sung makanya nakarugo, it's time to retire. Session mo na yung katawan mo. Among, mag-retire na ka. Uling makinabang mo, may susuloy, arong no makinabang kayo. Saguli. Kita mo po yung mag-retire for the day pa mo. Sundo tayo rin kay katamong special topic sa Reni. Bukas, kikwentuhang Katoliko. Pero ariyan tayo pa mo po kay katamong episode kening panalangin. King lagyo ng iba, ning anak at ning Espiritu Santo. Amen. O Diyos, malugod ming iba, miras na naman po yung oras ning kay kaming kapamunan. Papasyagming tulami kaniting pigkalob mong pami katago na misabi-sabi, mi papagkwento at mi ragdagabelwan, dikil kingke kaming kasalpantayan ng Katoliko. Bendisyonan mo kami ngan sana, lalo na detang ke kaming akakwentuan at syo karing karelang pibale-bale, pipagobran ong yung nulaman karin ngeni. Paratila sanang maging masaya, pauli na naman ning pamanatili mo karing karelang puso. Ipagkalob mo sana karela ing maya pakalusugan ning pamikakatawan at kaladwa, at layon ilaot mula king nanumang kapahamakan. Nung sakaling atin laman karamdaman, o daralan lang kasakitan, o nanumang mabayat akabilyan, pakayanan mo sana ing karelang kapilubluban, at paramdam mo karela ing kekang lugod at lunos. Yapagmingan keka iti, king lagyo ng Heso Kristo ang kekaming Ginoo. Magari kaya bemo at ning banal na Espiritu,
manggaman king alang-angga. Amen. Amen. Virgen de los Remedios, panalangin mo kami. Panalangin Santo Cristo del Perdon, pakaluluwan mo kami. At bendisyonan na kayo ng Diyos sa may payang tutuing ipa, inganak ating Espiritu Santo. Amen. Hini po'y Janet, dakal pong salamat king kaya kayong pamakyabe king kaya kaming pisasabihan ngayon eh. At ini po yamong Jin, pansamantalang mamon pasibay kay kayo, migitikit tamo bukas. King Lagyu na po ning Commission on Catechesis ning Archdiocese of San Fernando, yapin po ining kwentuhang katoliko king 91.9 Bright FM, hingke katamong Archdiocesan Radio Station. Ako po'y Karen, pasalamat at mamon nga ning aldo ngay ni. Ay tumubos, langit at lupa siya'y mapurihan, araw at tala siya'y marangalan, ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa